te toto, ko te wai te kura, he tapahi ana i te humari me he mata pounamu. He kahu hiriwa e horapa ana ki te mania, e huna ana i ngā kōrero me ngā ingoa tauwhito. Ko te hau o te ngahere e tūmari e ana, e neke ana me te mana me te ihi hoki. Kei wenga nui i te haupūia, e hikoi ana i te tūpapa ku o te repo. Ko te Maanawa o te maunga, ko te ara o ngā tīpuna. He kōrero kei roto i te wai, kaore anō kia kōrero tia. Ka ngaro pe ato ara, engari ka ki te ato wairua. I te wahi e rerehu Māori e ana te Waikato. He mea hipoki ki te muna o te Haupūia. Ko te kōpū o te kōmaru, he wāhi muna, kaore he tapu ai, he kōrero ana ke, e koro pupu ana te puna, i roto i te rei, e tūtaki ana ngā wairua o te hunga haere. He tūpuna ka i te aki, he ara hiriwa, e tiaki ana i te au i te taha o te pō. Ka rongo ki te kōrero a te ruru i te kohu, e rapu ana i te huarahi i te rawekeweke hiriwa. He tapu te inoho puku, he tapu te mātau, ko te mohiotanga o te awa, he mano tau te pakeke. Hikoi me te wairua, neke me te tai, ko te haupūia. Te wahi e huna ana ngā tīpuna. He kahu te kohu, he toto te awa, e tupu honu ana ngā pakiaka. I te pā